Omosacha omesete erieta Dennis Osoro nigo anyarete koba gagosibwa ime y'echela emiaka ikomi goetera ase ogotebekana komoita omorugi oye ase anyare koba gakoigorerwa rituko ria rero na kwariganirwa nekanisa emanyekete buna Getungurumu SDA Church ase anyare koba gakoerera aria onsi aya anyarete koba gagokoreka na koirera ere gosiekerwa ime y'echela na bono nigo agoteba gose gotebekana anyare koba gakoba omorandia Ase ase anyare koba gagwonchoreria ebikora ebi anyarete koba gagokora. Ekanisa y'Egeadventista nigo egendererete ne rigesa rinene ase abanyabibe abwo bagotooreka na goonchoreria ching'endo chiabo, na kobwatoka obosaria ao ao, na aba bwango iga nabegenwa ase ekanisa ya Getungurumu eyio egotoka ime ya Keumbu ase ekaunti ya Kisii. Kusaidia kwa hali na mali. Dennis Osoro nigo akomeretwe chitariki kianda chi'omotienyi o gatano na gatato omwaka bwe chilifu bibere na ikomi na isano na oyomo, magega y'okomoita omorogi oye ase esababu abisete inse y'oromeme. Egento kiairerete abana baye gotigara bachandegete na korwa chingaki echi asibetwe agaonchoreria ase echela. Akabatiswa na konyora amegerio y'oborandia, na rero nigo asaberwa bene gwancherwa gosoa ekenyoro. Dennis Osoro amepokewa na wasee ya kanisa mwende mumpatie kiti. Ah, nilimuua pipi yangu kwa makosa ambaye sitaweza kuyataja, lakini kwa wakati huo sisi wote tulikuwa kwa dunia, licha ya kwamba mwanzoni nilikuwa nimepatizwa na nilipatizwa tu hapa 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 Gitungurumu. Kisa baadaye tulipoanguka wote tuliingia kwa pombe tukamwacha Mwenyezi Mungu. Labda hiyo ndio ilisababisha mke wangu akatenda lile kosa ambaye leo hii sitamuona kamwe tena. Labda Mwenyezi Mungu amsamee jinsi na vile ambaye amenisamea, tupatane mbinguni. Nilipofanya tendo hii nilikamatwa nikastakiwa na makosa ya mauaji, kiza nikaenda kotini, sikufanya kesi juu nilichioji, nikasema kweli hata nikienda kufanya kesi nikatae, si maneno mimi ndio nimefanya. Nilienda nikaambia church mimi ndio nilifanya hivyo, niliua. Akanyamaza akaniangalia kitu kama dakika 30. Labda alinihurumia mimi sijui. Kisa akaniambia nimekufunga miaka 30. Nilicheka sana. Paka mahakama watu walikuwa wakasangaa. Ase emiaka eyio yonsi oteba chingaki chi'okoirana kwaye amange aonchoreirie ase enka, na ekero akoinyora igoro y'obosaria bwaye nigo agoitera amariga. Lingine nitarudi kwa watoto wangu. Naomba munipende na munisamee. Nitatembea pamoja na nyinyi na chochote kile ambaye mutahitaji, msiniogope. Mimi ni baba yenu. Kwa hivyo munikaribie saiti sana, tushirikiane, tushikane mkono, tuchenge lile boma. Naamini ya kwamba watoto wangu wote watafanya harusi, hakuna mwenye ataoa nje. Naamini ya kwamba hii itatendeka. Na leo hii mwalimu, wakati nilitoka Kisumu nilipata kichana langu na rasta, nikapata hata kuoga ogi, lakini leo hii ukimuona ni kichana ambaye anapendeza, ni kichana wa Yesu. Leo anaenda kwa maji. James Momanyi nomo assistant chief bw'ensemo eyio, oyio oteba omwabere na omwariganirie agenderere nenka yaye ne chingaki echio gikeria ebikore bi'oboiti ebierorekanire komentekana. Na mono ase orogongo rwa Gusii nabanyimbo korwa ase echela ya Kodiaga ase omosibo oyo iga akorerete egesibo bakwanera ogosemeria kwabo. Ndugu yetu tumekukaribisha kucheni kwetu. Yaani haikuwa jambo la kupendeza wakati ule. Wacha niwaambie watoto walipaki, hasa mtoto mmoja alikuwa mdogo. Lakini wasamaria wema wakajitokeza, wakachukua hao watoto, naona wako sawa. Ndugu yangu, shika watoto wako mikono, utembee nao. Osoro alituonyesha tabia, sio kwamba tulimuona kama mfungwa. Tulikuwa tunafikiria sio mfungwa, lakini kulingana na vile alikuwa anafanya vitu zake, Osoro amemjua Mungu. Tumewaletea Osoro, sio Osoro wa kwanza, bali ni Osoro ambaye ni mwokofu. Mungu Bwana asifiwe. Dennis Osoro nigo bono arachi kobwaterana na abarandia bande ase district iga ekoragwa na Alice Motari ase okogendereria emeremo ya Nyasaye. Nkorobotera getaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii ritorene ngorokwo Daniel Ontiri.